هذا النص يتناول مباحث أصول الفقه المتعلقة بدلالات الألفاظ، خاصة ما يتعلق بالخاص والعام، والمطلق والمقيد، والمشترك والمؤول، والحقيقة والمجاز، والصريح والكناية، والظاهر والنص والمفسر والمحكم وما يقابلها، بالإضافة إلى متعلقات النصوص. وسأقوم بتلخيص وشرح هذه المباحث مع التركيز على النقاط الهامة. 1. الخاص والعام. الخاص لفظ وضع لمعنى معلوم أو لمسمى معلوم على الانفراد، مثل زيد لشخص معين، رجل لنوع، إنسان لجنس. حكم الخاص وجوب العمل به، ولا يترك إلا إذا تعذر الجمع بينه وبين دليل آخر أقوى منه كالكتاب. مثال قوله تعالى: يتربصن بأنفسهن 3 قروء. لفظ 3 خاص في عدد معلوم. العم لفظ ينتظم جمعا من الأفراد، إما لفظا كمسلمون، وإما معنى من وما. ينقسم العام إلى قسمين: عام خص منه البعض، وعام لم يخص منه شيء، وحكم الثاني كحكم الخاص في وجوب العمل به. مثال على عموم ما قوله تعالى: فاقرأوا ما تيسر من القرآن، عام في جميع ما تيسر من القرآن. 2. المطلق والمقيد. المطلق لفظ يدل على ماهية الشيء بدون تقييد. مثال قوله تعالى: فاغسلوا وجوهكم، الأمر بالغسل مطلق. إذا أمكن العمل بالمطلق لا تجوز الزيادة عليه بخبر الواحد أو القياس، بل يعمل بالخبر على وجه لا يغير حكم الكتاب. المقيد لفظ يدل على ماهية الشيء مع تقييد بصفة أو شرط. مثال تقييد الرقبة في كفارة الظهار بكونها مؤمنة. 3. المشترك والمؤول. المشترك لفظ وضع لمعنيين مختلفين أو لمعان مختلفة الحقائق. مثال لفظ قرء المشترك بين الحيض والطهر. إذا تعين أحد المعنيين مرادا سقط اعتبار غيره. المؤول هو المشترك الذي ترجح أحد وجوهه بالغالب أو بدليل، وحكمه وجوب العمل به مع احتمال الخطأ. مثال إطلاق الثمن في البيع يحمل على غالب نقد البلد بالتأويل. 4. الحقيقة والمجاز. الحقيقة اللفظ المستعمل فيما وضع له أصلا. المجاز اللفظ المستعمل في غير ما وضع له لعلاقة بين المعنى الحقيقي والمعنى المجازي. الحقيقة والمجاز لا يجتمعان إرادة من لفظ واحد في حالة واحدة. تنقسم الحقيقة إلى 3 أنواع: متعذرة، ومهجورة، ومستعملة. في النوعين الأولين يصر إلى المجاز بالاتفاق. عند أبي حنيفة المجاز خلف عن الحقيقة في حق اللفظ، وعند غيره خلف عنها في حق الحكم. 5. الصريح والكناية. الصريح لفظ يكون المراد به ظاهرا. مثال طلقتك. حكمه أنه يوجب ثبوت معناه بأي طريق كان، ويستغني عن النية. الكناية ما استتر معناه، والمجاز قبل أن يصير متعارفا بمنزلة الكناية. حكم الكناية ثبوت الحكم بها عند وجود النية أو بدلالة الحال. 6. المتقابلات: الظاهر، النص، المفسر، المحكم وما يقابلها. الظاهر كلام ظهر المراد به للسامع بنفس السماع من غير تأمل. النص ما سيق الكلام لأجله. حكم الظاهر والنص وجوب العمل بهما. المفسر ما ظهر المراد به ببيان من قبل المتكلم بحيث لا يبقى معه احتمال التأويل والتخصيص. المحكم ما ازداد قوة على المفسر بحيث لا يجوز خلافه أصلا. حكم المفسر والمحكم لزوم العمل بهما. الخفي ما أخفى المراد به بعارض لا من حيث الصيغة. حكمه وجوب الطلب حتى يزول عنه الخفاء. المشكل ما ازداد خفاء على الخفي. المجمل ما احتمل وجوها بحيث لا يوقف على المراد به إلا ببيان من قبل المتكلم. المتشابه ما ازداد خفاء على المجمل. حكم المجمل والمتشابه اعتقاد حقية المراد به حتى يأتي البيان. 7. ما يترك به حقائق الألفاظ. يترك حقيقة اللفظ ب5 أنواع:
دلالة العرف. مثال: الحلف على عدم شراء رأس ينصرف إلى المتعارف من رؤوسنا الحيوانات لا رؤوسنا العصافير. دلالة في نفس الكلام. مثال: كل مملوك لي فهو حر لا يشمل المكاتب. دلالة سياق الكلام. مثال: الأمر بمقل الذباب في الطعام لدفع الأذى لا للوجوب التعبدي. دلالة من قبل المتكلم. مثال: قوله تعالى: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر ليس أمرا بالكفر. دلالة محل الكلام. مثال: انعقاد نكاح الحرة بلفظ البيع والهبة. 8. متعلقات النصوص. عبارة النص: ما سيق الكلام لأجله وأريد به قصدا. إشارة النص: ما ثبت بنظم النص من غير زيادة وهو غير ظاهر من كل وجه ولا سيق الكلام لأجله. دلالة النص: ما علم علة للحكم المنصوص عليه لغة لا اجتهادا ولا استنباطا. اقتضاء النص: ما لا يستقيم الكلام إلا بتقديره. هذا التلخيص يوضح أهم مباحث دلالات الألفاظ في أصول الفقه، ويساعد على فهم كيفية استنباط الأحكام الشرعية من النصوص. This text deals with the topics of the principles of jurisprudence related to the meanings of words, especially what relates to the specific and the general, the absolute and the restricted, the common and the interpreted, the truth and the metaphor, the explicit and the implied, the apparent and the text and the interpreted and the decisive and their equivalents, in addition to the text's related matters. I will summarize and explain these topics, focusing on the important points. 1. The specific and the general. The specific, the word that is used for a known meaning or for a known name in isolation, such as Zaid for a specific person, man for a type, human for a gender. The rule of the specific is that it must be acted upon, and it should not be abandoned unless it is impossible to combine it with another stronger evidence such as the book. Example: the Almighty's saying, "They shall wait concerning themselves 3 menstrual periods." The word 3 is specific to a known number. General, a word that includes a group of individuals, either verbally, such as Muslims, or in meaning, such as whoever and what. The general is divided into 2 parts, a general from which some are excluded, and a general from which nothing is excluded, and the ruling of the second is the same as the ruling of the specific in the obligation to act upon it. An example of the generality of what, the Almighty's saying, "So recite whatever is easy of the Qur'an," general in all that is easy of the Qur'an. 2. Absolute and restricted. Absolute, a word that indicates the essence of a thing without restriction. For example, the Almighty's saying, "So wash your faces." The command to wash is absolute. If it is possible to act upon the absolute, it is not permissible to add to it by a single report or analogy. Rather, the report is acted upon in a way that does not change the ruling of the book. Restricted, a word that indicates the essence of a thing with a restriction by a characteristic or condition. For example, restricting the slave in the expiation of zihar to being a believer. 3. The common and the interpreted. The common, a word that has 2 different meanings or meanings that have different realities. For example, the word cure, which has 2 meanings that are common between menstruation and purity. If one of the 2 meanings is determined as intended, the other is not considered. The interpreted is the common that one of its aspects is preferred by majority or evidence, and its ruling is that it must be acted upon with the possibility of error. Example: the price in a sale is carried by the majority of the country's currency by interpretation. 4. Truth and metaphor. The truth, the word used for what it was originally intended for. Metaphor, the word used for something other than what it was originally intended for due to a relationship between the real meaning and the metaphorical meaning. Truth and metaphor do not come together as a will from one word in one case. Truth is divided into 3 types: impossible, abandoned, and used. In the first 2 types, metaphor is resorted to by agreement. According to Abu Hanifa, metaphor differs from truth in the right of the word, and according to others, it differs from it in the right of the ruling. 5. Explicit and implied. Explicit, a word whose intended meaning is apparent. For example, "I divorced you." Its rule is that it requires its meaning to be established by any means, and it does not require intention. Implication, that which has a hidden meaning, and metaphor before it becomes common is like a metaphor. The rule of a metaphor is that the ruling is established by it when there is intention or by the indication of the situation. 6. Opposites. Apparent, text, interpreter, decisive and their opposites. Apparent, a statement whose intended meaning is clear to the listener by hearing it itself without contemplation. Text, that which the speech was brought for.
The rule of apparent and text is that it is obligatory to act upon them. Interpreted, that which is apparent by an explanation from the speaker such that there is no possibility of interpretation or specification. Impunity, that which is stronger than the interpreter such that it is not permissible to contradict it at all. The rule of interpreter and decisive is that it is obligatory to act upon them. Hidden, that which conceals its intended meaning by an obstacle other than in terms of the wording. Its rule is that it is obligatory to request it until the ambiguity is removed. The problem, what is more obscure than the obscure? The ambiguous, what is open to interpretation such that its intended meaning cannot be determined except by clarification from the speaker. The ambiguous, what is more obscure than the ambiguous? The ruling on the ambiguous and the ambiguous is to believe in the truth of what is intended until clarification comes. 7. What the realities of words are left out. The realities of the word are left out in 5 types. The indication of custom, example, an oath not to buy a head refers to the commonly known heads of animals, not the heads of birds. The indication in the speech itself, example, everything owned by me is free, it does not include the slave. The indication of the context of the speech, example, the command to eat flies to prevent harm, not for the purpose of worship. The indication from the speaker, example, the Almighty's saying, so whoever wills, let him believe, and whoever wills, let him disbelieve, is not an order to disbelieve. The indication of the place of speech, example, the conclusion of the marriage of a free woman with the words of sale and gift. 8. Textual implications. Text expression, what the speech was presented for and intended by it. Text indication, what is established by the textual structure without addition and is not apparent from every aspect and the speech was not presented for its sake. Text indication, what is known as a reason for the ruling stipulated in the language, neither by interpretation nor deduction. Text requirement, what the speech cannot be valid without its estimation. This summary explains the most important topics of the meanings of words in the principles of jurisprudence and helps in understanding how to derive legal rulings from texts.